Youth Wing keseng along kopipi abidi suri si nangli dak chethan chimum tekang lapente non malom la kaprek kaprek asong along, jeneba Congress non ba lapu kaprek kaprek asong pen hala National Party along chepa-okdun atum aphan nangli pisi athe pidun ingtung? Neli ahin pen kaningje ingtung abang lalo. Pini nelitum ladak riso ejang atum aphan lam sonson ni ahin atum bidi sore abang atum chepachoi ponlonglo. Labangso angbong neli thek pen neli kaningje ingtung abang lalo. Pini ladak Langhin constituency arlo dak leadership arpu ken atum an lapen members atum an aphan nelitum kachethan chimum ke lapu-an lo. Je pini arpu denglok pen akam chiklemkledet abang ke lake chokchedetji. Lapen arpu denglok pen jongsi pini APHLC along dolo, penap jongsi komane BJP, komane Congress, komane a-party alongsi ako, kopine tangka ajoine, kopine ajoine pen hala punat dunthuji ba chepa-okdunthudetlo pulo tangte, alanglitum kadokave kamatha nangji abang ke lahelo. Alanglitum jongsi APHLC pen akaprek a-party along kedamlo pulo tangte, alangli piso, alangli osomar, alangli akhei, alangli alongri, alangli phelang abang ke, Karbi Anglong abang ke la keche aso atum aphansi ban chetekanglo pule mathanon pusi nelitum chethan chimumlo. Lapen labangso alam ahok. Jongsi ilitum APHLC along kedotang asong japo, asong japi ba members, pi members pu do-an sitame, dak APHLC along pen do pen singko along kaprek a-party along chepa-okdunji pulo tangte ahokpetlo kadokave Karbi Anglong arat atum ta kamatha nangji abang lalo. Neli APHLC along pen kache-o-arni pen neli methang matha me kachematha nangji abang lalo. Ne piso, ne so, ne longri, ne det aphan neli keche aso atum aphan ban chetekanglo pusi neli ahin methang jongjong tame neli mathapon. Lasi lapuson abang ke ilitum kevangthu arni sitame itum klemkledet nangji. Athe ilitum a-Karbi atum tame, itum inglong aso atum tame, itum Karbi tame khei kangthim penak, itum adet longri abang ke itum chi-or tekang nangne. Itum apiso aso aphan, itum akhei aphan, itum keche aso atum aphan itum mane ban abang ke itum chetekang nangnelo. Athe pini itum APHLC along vang pen itum ahok alam chinilo. APHLC along vang pensi itum pini Sixth Schedule alam chinilo, longri kecherai komni alam tame chinilo. Itum kevangthu arni koson pensi itum adet longri abang ke itum cherai kom puma. Laheihui alam ke itum Central Committee J I Kathar sir akhai pen chenglo, kadokave itum aphan ethan imumlo pusi neli kadokave rat atum aphan tame ladak youth akija atum aphan tame nelitum bidi sore abang than tekanglo, ba pi tekanglo.